tanyoe taéh lam lampôh sirat, takeubah aneuk lam donya taéh seumayang, nyan tanyoe phak dalam kuburan, geupoh lé malaikat. Aneuk tanyoe ipeungeut gob, nyan nyang meudeurita ma ngon yah lam kubu. Aneuk tanyoe diilanya gob, nyan nyang susah tanyoe dalam kuburan. Iji susah lam donya mantong itoh jak ho laén. Tanyoe ho taneuk jak Syah Alam tuah. Hai Syah Alam tuah, tanyoe mandum na mak na ayah teumasok lôn. Hana neusayang keu ureueng laén, hana peue-peue, neusayang keu mak neumantong, neusayang keu yah neumantong. Óh watèe uroe beuet i meulasah neujak beuet, ya ina-ina. Ya agam-agam na beuet i meulasah, tuha muda neujak. Hana jeuet duek toe ngon teungku neuduek jiôh. Hana treb beuet nyan sijeuem sagai. Neuduek inan, neuniet, neubela mak ngon yah neuh dalam kubu. Ataupun mantong mak na yah, mak ngon yah mantong na lam donya. Neubela yah neuh siat. Geulantoe neujok méuh neujok péng. Kareuna ma tanyoe yah tanyoe meuharab bantuan aneuk. Keupeue na aneuk meunyoe aneuk nyoe hana pat jeuet geucok keu peubelaan. Jeulaih Allah Taala neukheun, "Lau taraku dzurriyyatan dhi'afa." Bahaya meunyoe aneuk hana item ibadat dalam donya, hana ituri Allah. Leubeh-leubeh óh watèe meuninggai aneuk nyoe singoh gadôh iman gara-gara le that desya. Peurintah Allah nyang teurakhir, "Falyattaqullah wal yaqulu qaulan sadida." Tidak ada alasan untuk tidak takut kepada Allah. Man kiban cara ngat yo keu Allah? Cara tok saboh, ya beuet. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Ureueng takwa han susah dalam donya nyoe. Ureueng takwa han gasien, han papa dalam donya nyoe. Geutanyong lé sahabat bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, kiban cara ngat jeuet keu ureueng takwa?" Nabi neujaweueb, "Man tafaqqahu fi dinillah." Takwa itu bisa didapat dengan istiqamah di atas belajar ilmu agama. Nyoe Nabi peugah. Nabi ka wafeuet. Para sahabat ka abéh syahid. Meunyoe taikot peujuangan Rasulullah, peujuangan para sahabat, tanyoe ngon aneuk, bahkan bansaboh gampông teuh, bansaboh keuturonan teuh, gohlom takorban tanyoe keu agama nyoe. Tapi para sahabat sudah mengorbankan apapun demi agama Allah. Rasulullah sendiri berdarah-darah, igoe-igoe neupatah Rasulullah bak neupeutheun Islam di saat kejadian Perang Uhud.